Аллаһы Тәгаләбез искиткес бөек безнең. Уның кодрәте һәм бөеклеге бөтә йир йөзендә данлы. Шөһрәте күктәрдән дә югары күтәрелгән. Һәр нәмәне тәрән акыл менән шундай зирәк итеп яралткан ул. Аллаһы Тәгалә күктәрҙе бар иткәс, ерҙе лә булдырган. Тупрактан әҙәмде әүәләгән, уға йәшәү һулышы өргән. Дөньяны яралтыусы ир менән ҡатынды үҙе менән аралашып йәшәһендәр тип, үҙенә, Аллаға оҡшатып яралта. Улар башта Аллаға хөрмәт күрһәтеп, ихтирам һаҡлап, уның менән һәр нәмәлә килешеп йәшәй. Әммә Иблис ҡатынды ҡотҡоға һала, һәм ул Алла ашарға ҡушмаған ағастың емешен ашай, иренә лә бирә. Ул да ашай. Шулай итеп кешеләр Алланың һүҙенән сыға һәм үҙ юлдары менән китә. Тыңламаусанлык гөнаһы әҙәм заттарын донъя яралтыусынан айыра, һәм улар йәннәт баҡсаһынан ҡыуыла. Аллаһы Тәғәлә барыбер кешеләрҙе ярата, һәм үҙе яратҡан заттарҙың үҙенән айырылған булыуын теләмәй. Әммә камил ғәҙеллек сығанағы булараҡ, гөнаһты язаһыҙ ҡалдыра алмай. Аллаһы Тәғәлә үҙенең изге китабында донъяны ҡотҡарыу планын асып бирә. Был пландың ғәмәлгә ингәнен тәүгеләрҙән булып Ибраһим күрә. Алла Ибраһимдың ни тиклем тыңлаусан булыуын һынап ҡарар өсөн улын ҡорбан итеп килтерергә ҡуша. Ибраһим Аллаһы Тәғәләгә ышана һәм уның һүҙен тыңлай. Әммә Ибраһим улын сәнсергә ҡулын күтәргәс, Алла фәрештәһе уны туҡтата. Ул Ибраһимдың Алла һүҙенә буйһонорға әҙер икәнлеген күрә. Шунда Ибраһим әрәмәлектә мөгөҙө эләгеп сәбәләнгән һарыҡ бәрәсен күреп ҡала. Һәм уны улы урынына Аллаһы Тәғәләгә ҡорбан итеп килтерә. Шулай Алла Ибраһимға гөнаһтарҙы ҡаплау өсөн һарыҡ бәрәсен ҡорбан итеп илтергә тейешлеге, әммә бының ваҡытлыса, һуңғы ҡорбанды барлыҡ кешеләрҙең гөнаһтары өсөн үҙе килтергәнгә тиклем булырға тейешлеген күрһәтә. Гөнаһ кешене Алланан айыра, ләкин был камил һәм һуңғы ҡорбан Алла менән кеше араһындағы мөнәсәбәттәрҙе терелтәсәк. Изге китап бөтөн донъялар өсөн һуңғы ҡорбан булып килергә тейешле зат тураһында һөйләй. Ҡайһы берәүҙәр уны Мәсих, донъяны Алла менән мәңгегә килештереүсе зат дип атай. Ибраһимдың улы урынына килтерелгән бәрәс кеүек, ул затта кешеләр кисерелһен өсөн улар урынына ҡорбан итеп килтерелә. Кем булған һуң Мәсих? Беренсе быуатта Ғайса исемле пәйғәмбәр йәшәгән. Эй, кем килә унда? Нимә булды? Назарынан булған Ғайса үтте. Ғайса! Ғайса! Дауыт улы! Алған инде мине!
Минән һиңә нимә кәрәк? Күзләрем күргән ине. Асыл. Һине ышанысын коткарды. Мин күрәм. Мин күрәм. Мин күрәм. Арпысакка казаклар! Hey, һин дә, хамсылары! Атам. Кулдарыңа рухымды тапшырам. Именлек һеҙгә. Бына мин һеҙгә нимә тураһында бәян иткәйнем. Изге китапта минең хакта язылгандар үтәлергә тиеш дип әйткәндәрем тормышка ашты. Былай тиелгән. Мәсих газап сигәсәк һәм үлгәндән һуң 3-нче көнгә тереләсәк. Уның хакына Иерусалимдан бар халыктарга Алла ярлыкаһын өчен тәүбәгә килегез дип вәгазьләнергә тиеш. Гайса безгә тулы камил тормыш бирү өчен килде. Җәннәт баксаһында кешеләр Ходай әйтүенсә түгел, ә үзләренсә яшәүдә хайлаганга күрә Алланан аерылган инеләр. Изге язмала барыһы ла гөнаһ кылды һәм гөнаһ өчен яза үлем дип язылган. Был Аллаһ Тәгаләдән мәңгелеккә аерылуды, рухи үлүде аңлата. Ибраһим улының үлемен үз өстенә алу өчен бәрәсте ибәргән кебек, Аллаһ Тәгалә Гайса Мәсихте безнең урынга үлергә дип ибәрде. Гайсаның тормышы, үлеме, үлгәндән һуң терелүе Алла һәм Аллага ышанучылар арасында мөнәсәбәтте яңыртты. Гайса артынан баручыларның гөнаһтары кисерелде. Улар Аллаһ Тәгаләнең мәңгелек хөкеменнән коткарылды һәм оҗмакка эләгеп, мәңге уның белән яшәячәкләренә ышандылар. Гөнаһ кыллыгынан, гаептән азат булу һәм ысын тормыш бына нимә тәкъдим итә Гайса һәр кешегә. Был ниндәйдер дин тоту түгел, был бары Гайсага ышануды аңлата. Мин һинең ишегеңә кагам. Минең тавышты ишетһәң, ишегеңне ас. Мин инермен ди Гайса. Гайсага инану, Аллаһ Тәгаләгә өндәшүде, Гайсаның тормышыбызга инеп, гөнаһ кисерүде, безне үзе теләгәнсә үзгәртү теләген аңлата. Был акыл зиһендән яки хис тойгынан түгел. Без Гайсаны ышануыбыз аша үз ихтиярыбыз белән кабул итәбез. Гайса үзенең артынан баручылар турында булай дигән: Минең харыктарым минең тавышымды ишетә, мин дә уларны таныйм, һәм улар минең арттан бара. Гайса һөйләгән тулы тормыш белән яшәү өчен, уның артынан баручылар һәр көндә дуга кылып, уның белән һөйләшәләр, уның сүзләрен укыйлар, тыңлайдар, башкаларга Гайса турында һөйләйләр. Уны яратучылар һәм уның артынан баручылар белән очрашалар. Гайса Мәсихтең вәгъдәһен исегездә тотыгыз. Ердә лә, күктә лә бөтен хакимлык миңа бирелде. Һәм бына дөнья беткәнгә тиклем мин һәр вакыт һезнең белән.